So mga kado no, natagkaroon diri sa Barangay Mainit. Makita mo sa video nako. So nakaadto na tayo sa Barangay Mainit. Ko ani amurag gikan sa highway mga siguro mga 2 kilometers no. Gikan sa highway makakadto na ka sa kanang ilahang lugar nga kanang Barangay Mainit kinang utana man ta didto. So adto ta sa unan. Barangay Mainit. Natakaroon diri sa Barangay Mainit. Wa pa jud pa kaning mga lugar bitaw mga kadto nga wa pa ta maamis ta no. Sa view din sa ambience no diri. Nindot kayo labi na kung kanang makita taog kaning mga kalubian no. Kanang sir beta makakita kay syudad wa may kalubian jud didto. So naara jud ni diri mga kadto sa Barangay Mainit diri no. So murag naata karon diri mga kado sa probinsya. Ingani kanindot ang Barangay Mainit di ay. Medyo hangin-hangin na karon mga kado kay murag dag-o man. So nindot lugar diri. Grabe kami nga peaceful kayo. First time pata diri mga kado makaari no kaning lugara diri. Kay murag mo tong giingon sa bata nga okay ra kuno diri arion kay medyo kuan ra kanang hayahay tapos makita ka sa view nga murag nindot sad murag makontento na ta mga kado kaning nga part lang diri kay murag kuan na ni kanang usay tawag ani kaning medyo rough road. Okay. So nakaadto na ta dito mga kadron sa Barangay Mainit tapos mangutana sa ta diri sa ta dapit kaning lugar diri kaning uban na may lugar diri nga mga overlooking hasta asid to adto moadto ta dito sa mag naibungtod dito no. Diri lang ta nakaari lang ta diri kay atis maka-vlog ta diri no. Mao ni mga kado ang Barangay Mainit diri mismo. Arita sa unhan. Let it out of the sky. Kinamo, I can change your mind. Cannot change me for you know that. Alam may sa mga lugar diri no. So kung makita ninyo mga kado sa video na to, medyo makaingon sa ko nga nindot ning lugar diri. Kari diri murag wa na kutob na lang diri mga kado ang simentado. So mao ni ang end. So ari ta diri kay tal already ta na abta nato. Debita kay tanto layo. So mao ni rough road na kain ni diri no. Ambot unsa ka na mga karo dito sa unahan.
Unsa ka na sa unahan. Patay. Patay. Natuto ako utin. Itlog. Ay. Sakit ay. Sa kanin diri nga dapit nga barangay no. Hihihi. Lagi kerap Rodri. Sakata. Allah. Harap Rod.